siʻoto ʻofa kāinga. Fakamalumalu atu ai pē ʻi he ngaahi tala fakatapu kuo muʻaki. Kau puke ʻa e faingamālie ko eni ke fakahoko atu ai pē ʻetau polokalama pea mo e ngaahi hisitōlia ʻo Tonga. ʻAho 6 eni ʻo ʻOkatopa 2022. Talitali fiefia kotoa kimoutolu ki he ʻaho ni. Fakatulou atu ki he Tonga kotoa pē. Tuku muʻa ke u ngāueʻaki ha ngaahi lea faingofua pē, koeʻuhi ke mahinongofua e kaveinga te u lave atu ki ai. Ko e kaveinga mo ʻetau polokalama pea mo e ngaahi hisitōlia ʻo Tonga ki he ʻaho ni, te u talanoa atu ai ki he fahu. Pea ʻe nofo taha ʻeku polokalama ki he kamataʻanga pea mo e taimi naʻe hū mai ai e fakakaukau ko eni ko e fahu ki he sōsaieti Tonga. Ko e kaveinga ia ko eni, kāinga fanongo, ko e kaveinga ʻoku pelepelengesi. Pea ʻoku ou fakatulou atu mo Haʻa Tufunga Fonua. Naʻa taku ʻoku ou feinga ke toe liliu ʻetau talatukufakaholo. Mole ke mamaʻo ʻoku ʻi ai ha faʻahinga fakakaukau pehē ʻi he motuʻa taʻeʻiloa ni. Ka ko e taumuʻa foki ia ʻa e sēnolo ko eni, ʻo hono tātānaki mai pē ʻa e ngaahi fakakaukau mei he ngaahi kaveinga kehekehe pē, ʻo ʻoatu ia ke mou meʻa ki ai. Pea kapau ʻoku toki ʻi ai hamou tānaki mai mo ha fakatonutonu, pea toki ʻomai ke tau feakoʻaki ai. Kaveinga mālie moʻoni ʻa e kaveinga ko eni ko e fahu. He ʻoku ʻosi fakatotolo ki ai ʻa e kau poto tokolahi ia. ʻO takimuʻa ai ʻa Toketā Sione Lātūkefu. Pea toki poupou mai pē ki ai pea mo e kau sikola pea mei muli, ʻo hangē ko Capel pea mo Lester. Naʻa nau fakahoko e ngaahi fekumi ki he kaveinga ko eni. Pea ʻoku ou tātānaki mai ʻenau ngaahi fekumi ko eni ʻo fakamāʻopoʻopo ia ʻo ʻoatu ke mou meʻa ki ai ʻi he kiʻi polokalama ko eni. Fakatatau ki heʻenau fekumi naʻe fakahoko, ko e fahu ʻoku derive ia, pe ʻoku ohi mai ia mei he lea Fisi ʻoku ʻiloa ko e vasu. Ko e hā leva ʻa e vasu? Ko e vasu naʻe ʻuhinga ia ʻi Fisi ko e fānau ko ē ʻetau fanga tuofāfine naʻe ui kinautolu ko e vasu. ʻOku ʻi ai e ngaahi feituʻu ia ʻi Fisi ʻi he ʻaho ni ʻoku kei ʻiloa pē pe ʻoku kei ui pē ʻa e fānau tangata ʻa ʻetau fanga tuofāfine ko e vasu. Ka ko e meʻa ʻe taha ʻoku toe mahuʻinga ange fekauʻaki pea mo e vasu, ʻoku nau maʻu ʻe nautolu ʻa e right pe ko e totonu ke inherit pe tukufakaholo ʻia kinautolu ʻa e property ʻa e fanga tuongaʻane ʻenau faʻē. Kau toe ʻoatu pē ke toe mahino ange. Ko e vasu, ko e fānau ia ʻa ʻetau fanga tuofāfine. Ka ʻi he taimi tatau pē, ko e fānau ko eni ʻoku nau maʻu ʻe nautolu ia ʻa e right pe ko e totonu ke inherit pe tukufakaholo ʻia kinautolu ʻa e property ʻa e fanga tuongaʻane ʻenau faʻē. Ko e ʻuhinga ia ʻa e lea ko eni ko e vasu ʻi he context ko ē ʻa Fisi. Ko ʻeku fakamāʻopoʻopo ko ē ki he vasu, ʻoku ou tui ko e vasu, te u lava pē ʻo pehē, vasu is a socio-political phenomenon. Pea ko ʻeku ʻuhinga ko ē ki ai ʻoku peheni ia. He ko e faʻahinga fokotuʻutuʻu fakasōsiale eni ʻoku ʻi ai ʻa hono mahuʻinga fakapolitikale. Pea ko hono mahuʻinga fakapolitikale, ʻa e taimi ko ē ʻoku maʻu ai ʻe he fānau tangata ʻa e right, pe ko e totonu ke nau inherit, pe tukufakaholo ʻia kinautolu ʻa e koloa, ʻa e fanga tuongaʻane ʻenau faʻē. Ko e ʻuhinga ia ʻoku ou pehē ai, ko e vasu is a socio-political phenomenon. Kae kehe, ko e fakakaukau ko ē vasu naʻe mafola mai ia ʻo aʻu mai ki Western Polynesian, pea faifai pē pea aʻu mai ki Tonga mo e fakakaukau ko eni ʻa e vasu. Ko e contention, pe ko e argument, pe ko e fakafekiki, pe ko e fakakikihi ʻoku taukaveʻi ʻe he kau poto ko eni, ko e fakakaukau ko ē ʻo e vasu ʻi Fisi, ʻoku fenāpasi pē ia pea mo e ngaahi meʻa naʻe hoko ʻi Tonga, pe ko e ngaahi meʻa naʻe hoko ʻi heʻetau tala tukufakaholo. Ko e taha eni e ngaahi ʻū argument naʻe ʻomai ʻe he kau ako ko eni. Ko e fakakaukau ko ē ʻa e vasu ʻi he context ko ē ʻa Fisi, ʻoku mali pē ia, pe fenāpasi pē ia mo e ngaahi meʻa naʻe hoko ʻi Tonga, mo e ngaahi meʻa naʻe hoko ʻi heʻetau tala tukufakaholo. Pea ko e poini ia ʻoku ou loto ke hoko atu ki ai ʻetau discussion, ke tau ʻeke ʻa e fehuʻi ko eni. ʻOku anga fakafēfē? Fēfē e felāveʻi ʻa e vasu ʻi he context ʻa Fisi mo ʻene aʻu mai ko ē ki he sōsaieti Tonga? Pea te u feinga ke u ʻoatu pē ha ngaahi poini mahuʻinga naʻe talanoa ki ai ʻa e kau poto ko eni. Ko e ʻuluaki, naʻe pehē ʻe he kau ako ko eni, ko e fahu naʻe toki kamata mai pē ia ʻi he kuonga ko ē ʻo Tapuʻosi. Kapau te mou manatu ki heʻeku ngaahi polokalama kimuʻa, naʻa ku talanoa ai ki he fuofua Tuʻi Tonga Fefine. Ko e fuofua Tuʻi Tonga Fefine ko Sinaitakala-ʻi-Langileka. Naʻe mali ʻa Sinaitakala-ʻi-Langileka pea mo e ʻeiki mei Fisi ko Tapuʻosi. Pea ko Tapuʻosi ia ʻoku ʻuhinga ki ai e kau ako ko eni. Naʻe toki kamata pē e fahu ʻi he sōsaieti Tonga ʻi he kuonga ko ē ʻo Tapuʻosi pea mo e fuofua Tuʻi Tonga Fefine ʻa Sinaitakala-ʻi-Langileka. ʻA ia ko e fuofua poini ke tau sio ki ai. Ngali ʻoku moʻoni pē e kau ako ko eni. He ko Tapuʻosi ko e tangata Fisi, ko e ʻeiki mei Fisi. Ngali ko ia naʻa ne ʻomai e fakakaukau ko eni ʻa e vasu mei Fisi ʻo ohi hake ʻi he sōsaieti Tonga. Pea ʻi he taimi tatau pē te tau kei lava pē tautolu ʻo fakafekikiʻi ʻa e poini ko ia. He ʻoku ʻi ai e kau ako ia ʻoku nau tui nautolu naʻe ʻi ai pē ʻetau faʻahinga fahu ʻatautolu he kuonga ko ia. Ka ko ʻeku folahi atu pē eni ʻeku fakakaukau naʻe fakahoko ki ai e fakatotolo ʻa e kau poto ko eni ke tau sio ki ai. Ko e poini hono ua naʻe ʻomai ʻe he kau ako ko eni ʻo tautautefito kia Sione Lātūkefu. fakatatau ki he fakamatala ʻa e Laʻā kuo Ungafonua, taʻahine ko Kuini Sālote Tupou Tolu, ko e fahu ʻi he sōsaieti Tonga, naʻe kamata ia ʻe he fānau ʻa Tapuʻosi pea mo e fuofua Tuʻi Tonga Fefine ʻa Sinaitakala ʻIlangileka. Ko e fakamatala ia naʻe fakahoko ʻe he Laʻā kuo Ungafonua. Naʻe fuofua kamata ʻa e meʻa ko eni ko e fahu ʻi he sōsaieti Tonga. Fuofua kamata ia ʻe he fānau ʻa Tapuʻosi pea mo Sinaitakala ʻIlangileka ko e fuofua Tuʻi Tonga Fefine. ʻOku mālie ʻa e fakamatala ia ʻa e Laʻā kuo Ungafonua, taʻahine ko Kuini Sālote Tupou Tolu, he ʻoku mali ʻa ʻene fakamatala ʻaʻana ia pea mo e fakakaukau ko eni ʻa e vasu ʻi he context ko ē ʻa Fisi. Kapau te tau toe ʻomai pē foʻi fakakaukau ko e vasu. Ko e vasu foki ʻi Fisi, naʻe ʻuhinga ia ko e fānau ia ʻa ʻetau fanga tuofāfine. Ko e vasu ia. Pea kapau te tau ʻomai foʻi ʻata ko ia ʻo hili hifo ʻi he fānau ko eni ʻa Tapuʻosi pea mo Sinaitakala ʻIlangileka, te tau maʻu pē e foʻi ʻata tatau pē. He kapau te tau fehuʻia, ko hai e fānau ʻa Tapuʻosi pea mo Sinaitakala ʻIlangileka? Ko ʻena fānau ko Fonomanu. Fakatatau ki he folofola ʻa e Laʻā kuo Ungafonua, ko Fonomanu ko e fahu ia ʻa e Tuʻi Tonga. Pe ko hono toe fakalea ko ē ʻe taha, ko Fonomanu ko e fuofua fahu ia, pe ko e fuofua taimi ia naʻe hū mai ai e fakakaukau ko eni ko e fahu ki he sōsaieti Tonga. Pea tau fehuʻia leva, ko hai ʻa Fonomanu? Ko Fonomanu ko e fānau ia ʻa e fanga tuofāfine, pe ko e tuofefine ʻo e Tuʻi Tonga. ʻA ia ʻoku mali leva e foʻi fakakaukau fahu ia ʻi he sōsaieti Tonga, pea mo e foʻi fakakaukau ko ē ko e vasu, naʻa tau ohi mai ai e fakakaukau ko eni ko e fahu pea mei Fisi. Kau ʻoatu muʻa ha kiʻi ʻata nounou pē ʻa e tukufakaholo mai ʻa e fuofua Tuʻi Tonga Fefine ke tau sio pē ki ai, naʻa toe mahino ange ai ʻa e fakakaukau ko eni ʻa e vasu pea mo e fahu ʻi Tonga. Ko e Tuʻi Tonga hono 29, ʻa Teleʻa pea naʻe ʻiloa ko ʻUluakimata ʻUluaki. Ko hono foha Fatafehi. Ko Fatafehi, ko e Tuʻi Tonga hono 30 ia. Pea naʻe ʻi ai leva mo e ʻofefine ʻo Teleʻa ko Sinaitakala ʻi Langileka. Ko e fuofua Tuʻi Tonga Fefine ia. Sai, mali leva Sinaitakala ʻi Langileka pea mo e ʻeiki ko eni pea mei Fisi ko Tapuʻosi. Maʻu ʻena tama ko Fonomanu. Fakatatau ki he fakamatala naʻe ʻomai ʻe he Laʻā kuo Ungafonua, ko Fonomanu ko e fahu ia, pe ko e fuofua tokotaha ia naʻe hoko ko e fahu ki he Tuʻi Tonga. Ko hai e Tuʻi Tonga naʻe fahu ki ai ʻa Fonomanu? Ko Fatafehi. Ko Fatafehi, ko e Tuʻi Tonga hono 30 ia. Ko Fatafehi ko hono tuofefine Sinaitakala ʻi Langileka. ʻA ia ko e fakakaukau ko ē vasu, ko e fānau ʻa e tuofefine. Ko hai fānau e tuofefine? Ko Fonomanu. Ko Fonomanu eni naʻe fahu kia Fatafehi, ko e Tuʻi Tonga hono 30 ia. Ko e poini ʻe taha ko ē ke tau manatuʻi ʻi he tafaʻaki ko eni, ko Fonomanu, ko e fuofua Tuʻi Lakepa ia. Pea ko e fuofua tokotaha ia ke fahu ʻi he Tuʻi Tonga. Pea ko e fuofua kuonga ko ē ʻo Fonomanu, naʻa tau ohi mai ai e fakakaukau ko eni, ko e fahu. ʻA ia ko ʻetau fakakaukau pea mo ʻetau fakafuofua atu ki he fahu, ngalingali ko e fakakaukau ko eni naʻe hū mai ki he sōsaieti Tonga ʻi he vaeuaʻanga ʻo e senituli 16, 1550 tupu pe ofi ki ai. Naʻe toe ʻomai foki ʻe Laʻā ia ko Ungafonua pea mo e poini mahuʻinga moʻoni. Pea naʻe pehē ni ia, ko e fahu ko ē ʻi he Tuʻi Tonga, naʻe pau ke tukufakaholo mai ia ʻia Tuʻi Lakepa mo hono hako. Pea ʻi he taimi tatau, ko e fahu ko ia, ko e fahu ia ki Tonga kotoa pē. Mālie e fakakaukau ia ko ia. He ʻoku ou tui au ia kuo ʻosi mahino pē kiate kimoutolu ia e fakakaukau ko ia. Ko e ngaahi poini mahuʻinga naʻe toe tānaki mai ʻe he kau poto ko eni, ko e fahu ia naʻe strictly enforced pē ia ki he houʻeiki. Naʻe ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ko e fahu ʻi he kakai tuʻa. Pea naʻe fehuʻia ʻa e poini ia ko eni. Pea ko e taha ʻo e tali ki ai ʻa e kau mataotao ko eni naʻe pehē, ko e taimi ko ē, ko e fahu naʻe ngāue pē ki he houʻeiki. Naʻe ʻikai ke ʻi ai ha fahu ia naʻe ngāueʻaki ki he kau tuʻa. Pea ko hono ʻuhinga eni, he naʻe kei pule fakaleveleva pē ʻa e houʻeiki ia ki he koloa, ki he property ʻa e kau tuʻa. Pea koeʻuhi ko e ʻuhinga ko ia, naʻe ʻikai ke lava ia ʻi he kuonga ko ia ke pehē ʻe he tuʻa ʻoku ʻi ai hano fahu. He kapau ʻe fokotuʻu ʻe he tuʻa ia hano fahu, ʻe maumau taimi ia ʻoku kei pule pē houʻeiki ia ki he koloa ʻa e tuʻa. ʻA ia ko e ngaahi poini ʻoku ou loto ke fakamāʻopoʻopo ʻaki ʻetau polokalama. Ko e fahu, naʻe toki hū mai ia ki he sōsaieti Tonga fakafuofua ki he vaeuaʻanga ʻo e senituli 16, talu ʻetau tukuʻau mai mei he kamataʻanga. Fai fononga mai ai, toki aʻu mai ki he senituli 16, pe ko e vaeuaʻanga ʻo e senituli 16, pea tau ʻomai leva, pea tau ohi mai leva e fakakaukau ko ē ʻo e vasu mei Fisi, ʻo ohi ia, ʻo fokotuʻu ia ʻi he sōsaieti Tonga, tokua ko e fahu ia. Ko e poini ʻe taha, ko e fahu ia ko e meʻa pē ia ʻa houʻeiki. Naʻe ʻikai ke ʻi ai ha fahu ia e kakai tuʻa, he naʻe pule fakaleveleva pē ʻa houʻeiki ia ki he meʻa kotoa pē. Pea toki tukuʻau mai ʻa e sōsaieti Tonga ia ʻo aʻu mai ki he taimi kuo hake mai e fakalakalaka, kuo hake mai mo e lotu, kuo haʻu mo e sivilaise. Pea toki develop leva e fakakaukau ko ia, fakataha pea mo e taimi naʻe holo ai e mafai ʻa e houʻeiki. ʻIkai ke toe pule fakaleveleva e houʻeiki ki he koloa e kau tuʻa. Pea toki malava leva fokotuʻu ʻi ha kuonga ʻa e fakakaukau ko eni ko e fahu, ke kau atu mo e kau tuʻa ke ʻi ai hano fahu. Naʻe toki malava e fahu ʻo fokotuʻu he kau tuʻa ʻi he taimi naʻe holo ai e pule fakaleveleva ʻa e houʻeiki. Pea lava leva fokotuʻu ʻoku ʻi ai e fahu ʻa e kakai tuʻa. Pea ʻoku ou tui au ia, ʻe kāinga fanongo, mou ʻosi ʻilo pē moutolu ʻa e kuonga ko ia. He ko e kuonga ko ia, kuo ʻikai ke toe pule fakaleveleva e houʻeiki ki he koloa e kau tuʻa. Pea ʻi ai leva mo e totonu e kau tuʻa ke fokotuʻu ʻenau fahu, ha tokotaha ke pule ki heʻenau koloa, pe ko ha tokotaha ko e fakalāngilangi ia. ʻO hangē ko ia ʻoku tau aʻusia mai ʻi he ʻaho ni, ko ʻetau fahu ʻa ʻetau mehikitanga. Ko e kaveinga mālie eni ia te tau lava tautolu ʻo talanoa he pō ni ʻo ʻaho. Pea ʻe kei lava pē ʻo tipeitiʻi e ngaahi meʻa lahi ia. Ka ko e kiʻi puipuituʻa pē ia ʻeku tātānaki mai e ngaahi fakatotolo naʻe fakahoko he kau poto ko eni, ʻo ʻoatu ia ʻi he paenga ko eni ke mou meʻa ki ai. Fakamolemole atu kāinga fanongo kapau naʻe tō ha fakaʻuhinga ki tuʻa. Taimi tatau pē, fakaafeʻi atu ai pē kimoutolu ki he sēnolo ko eni he kahaʻu vave mai, he hokohoko hono ʻoatu ai ʻa e ngaahi talanoa fungani mei he ngaahi hisitōlia ʻa Tonga. Leveleva e fetapa, tuʻa ʻofa atu.